Kunjaku kuli ma MP onena kuti iwowo kudzaluza ndi kudzakhala kufuna kwawo. Amakondedwa kwambiri ndi anthu. Kuli Noel Lepipa makosana. Anthutu amamukonda kwambiri mpaka anati kuchita kumenya ndithu maphaledi ulendotu wandawala kupita kukamuthokoza. Nkhani zake akutitu skulutu secondary school ikubwera kudera limenelo ndetu basitu anthu kusonkhana wautali kukamuthokoza ku nyumba kwake komweko. Makambaso kuti iso nde iti sokodi. Iyayi makosana dzulo kunachitika nkhani. Anthutu aku Chilomoni uku kudera la MP wina wake wa DPP yemwe amatchedwa kuti Noel Lepipa anapezeka zoti kunyamukatu basi kupanga zilinganizo zonena kuti akamuthokoze Noel Lepipa. Ndi mmene zinalili analitu azimayi amene akuti akumazitcha Chilomoni Girls. Basitu lembani chibaluwa pamene paja. Chinyamuleni tu nde kunali kuvina madansi atavala mayunifomu a maskulu oyandikira dera limenelo ndithu chaku Chilomoni uko. Wautali tu basi kupita ku nyumba kwa Noel Lepipa. Of course ananyamukira pa nthukwa ndi kumapita ku nyumba kwa Lepipa ameneyoyo. Fusobe ndikumangokhala lonena kuti kodi muti muchikalatacho munali zotani. Chikalata chimenecho tunde analembamo zothokoza. Akuti amapita kukathokoza Noel Lepipa chifukwa chonena kuti anamvatu pempho lawo lonena kuti awamangire secondary school kumene koko ku Chilomoni. Ndipo kambabe amene amayankhulira gulu limeneli komanso mlembi wa gulu limene fali ndikagulu tukazimayi kamene kamatchedwa kuti Chilomoni Girls monga mmene tinafotokozera muja. Amene amayankhulira yemwenso ndi mlembi wa gululi ameneto ndi Mebo Rwanda nditamafotokoza kunotino kwa nthawi yayitali tu ndi zoti ku Chilomoni kwakhala kulibe ndekutino secondary school zomwe sizimapereka chidwi kwa ana makamaka atsikana. Ndeti kumafoka sapita school for mitunda imatalika kwambiri kuti akafike ku skulu makamba zotena pakati amakafika ku zingwangwa uko. Ndekuti mitunda basi zosakhala bwino ananena ndikumapezeko zona takufoka. Now kumbo ndeti lakhala limene lonena kuti izizitu kuti nomwina mwake zichepe ndoti kutangomangidwa secondary school kuno tsopano ya Chilomoni osatiso kuti azichito choka mudera lino mapita kutali. Ya Chilomoni mwina mwake anawanga malimbikitsike kukampempha Lepipa zapezeka zona kuti ku parliament kuja zikona kuti zamba kutha kukako zikona kuti school imene ikhala ndekuti ikumangidwa kumeneko. Sinayambe tu school komano zikona ngati kuja zadutsa ndithu ku parliament kuja tsogolo kuona ngati ikhozo kuti yayambidwa kumangidwa. Pamenepo pamene azimayi amene watu ananyamuka wautali basi kupita ku nyumba kwa Lepipa kukathokoza. Ndamukuziwa kaya Lepipa pajata akati adukuleso zoti kaya ndi paguluso alibe nazo ntchito paja. Kudukula mmene amazitira Lepipa. Ali ndi mwalalo yabwino kwambiri, vibe yabwino kwambiri. Timakukamba zonena kuti mene zitiri apa pamu mukuona ngati mkulu ameneyo angazaluze. Ameneyo ndeni ndani kuti asadzaluze. Kuti kwakhala kwa anthu kuti nkuluzaso kumeneko. Tufuna tibwerere mbuyo. Kunadzachitika zina zake zinkazungulira mmasambanchezo zaka zapitazo. Ankati 1 MP at a time please. Nkhani yake nkana kuti tikufuna MP mmodzi nthawi imodzi chonde. Ndicho chinachitika pamenepo chinachiona kuti panali Fredogis Benjani Kaluwa uja. Ndi amene iyoyo Noel Lepipa anapikisana I think pa MP mu chaka cha 2020 something like that. Kunapezeka zonena kuti ndekuti Noel Lepipa anagonjetsa Fredogis. Koma Fredogis uja Benjani Kaluwa mwana wa Kamlepo Kaluwa wakhala akufunitsitsa atakhala MP kudera limenelo. Ndikunalupikisana naye onota ndizingokhala kulikira nthawi yachisankhoso ndekuti 2025 ayiso bwanji nontakhala pasi ndikutengano zono kuti mwina mwake
ndi dziko nzaso zitukuko zosiyanasiyana muderali ngati mbali imodzi ya kampeni yanga ya 2025 tekuti chimwe ndidzipanga apa kukachitika zinthu kaya bridge yagwa ine ngakozeko ndekuti kumeneko chako chilomoni lidali limeneli kumeneko kaya kwakapanga zotani ngakozeko ndi kumapezeko zoti ngati kunali kaya ndi ku chipatala china chake I think sizinaende bwino zina zake kumeneko azikoti Frederick sanapita kakonza kumeneko zinthu ngati zimenezozo nde noyo lipi panabwera kuzanoti yayi tisamakhale ngati tikupikisana yayi pakwena pakhaibe MP mmodzi pakamodzi nthawi imodzi kuti 1 MP at a time pamene ndekuti ndili MP ineyo ndi MP iweyo inde ngati nzikabe yokhudzidwa nzotheka komano tisapikisane panopa yayi ikafikanso nthawi yachisankho tikapikisana ngati mungawine ndekuti muzakhala MP koma ngati mudzaluzeni kupitiliza 1 MP at a time ndimangofuna kukamba nkhani chifukwa chonena kuti penjani kaluwa ujaru Frederick suja kuteko anathawako kuti kudera kujaru anakayimira kudera lina chifukwa anzizoti kuti ukuku lontalimbana motana mwene sindingamugwetsere pipa kwankhabe funso lomwe lijeruna kuti kodi iyeyo ndekuti iyeyo ngwati akhalitsa mpaka sanga analepheratu kumugwetsa mpaka nanachoka ndukayimira dera lina ndukawina kumeneko mwayiona imeneyo ndi zovuta kwambiri kugwetsa fans ngati iyi ndi fans yonena kuti anthu amayikonda kuderako tikamakamba zoti anthu amayikonda siwina aliyense koma anthu anamzukati anthu ochuluka kwambiri majority azikuti akunkonda munthuyo chifukwa chonena kuti no he is the man of the people ndi munthu wa anthu onena kuti no samawataya yayi osati no basi ndikumangooneka nthawi ya kampeni yokha ndi zimene tikuziona papazi kuti nganeno kuti azimayi analembedwa ganyo kuti apite akamuthokozere pipa ayiso aonatu kunena kuti zimene timafuna ife secondary school zikuoneka ngati zamba kuthiakuka ayi tikamuthokoze munthu ameneyi kuti apitirize nawo izizi ndi zinthu zopatsa chidwi kwambiri amene iwo wadyawani ndekuti kudera lakelo zofunikira kwambiri anthu aziona kufunika kwako chonchi ukakhala MP anthu azikukonda uzichita zinthu zimene zizisangalatsa anthuwo ndi udzakhalitsa poditu ndi zimene tikuziona pamenepa nkhani yabwino kwambiri zopatsa chilimbikitso anoya olepepa pitirizani ndekuti kuchita zabwino osangoti ndekuti no skulu ipo ri iye anandithokoza kale basi nadya kale wani ndi natchuka kale ifa cha skulu imeneyi basi ndeti isiye tisayimangeso iyayi pangane zonoti mumange ndekuti zithandizira kuti mwina mwake maphunziro apita pasogolo mangofuna ndikambe kuona nkhani yakhuza ndi maphunziro komanso ana makamaka chigawo chakumwera now get me straight here mundivesese bwinobwino ndikuziwa alipo ndithu ana amene amalimbikira skulu enaso mpaka namakamaliza ndikasanduka ena madokta ena akumagwira anzeru kwambiri achina Joseph Mwanamvekaza mukaona fans anzeru kwambiri kuchokera side yakumeneko kumwera uko kula achina Kabambe aja anthu anzeru kwambiri komanso ndekuli mbuto maso zochuluka kwambiri ndikamakamba izi ndisindikuona kuti no mbuli chifukwa chonoti anabadwa kukhala mbuli ayi komano mazozoti pali ana ena amalimbikira skulu komano basi moto wawo ndithudi basi ndizoti iwo ayi ndithu nzeru nde mphatso imeneyo sadapatsidwe mota basi adapatsidwa mphatso zosiyanasiyana mwina zamanja choncho komano kumwera kwachuluka mbuli zochita osankha ana otino skulu ayi chimene wamadziwa basi ndoti ndikukwatira tinata kaliti ng'ono wrong mentality kuona ndekuti kumene kudza kungo inu bwanji kodi kweni skulu ayi mwaithawa mundemu kuti nomupanga survive bwanji paibe chimene mungapange opanda skulu never sungapange upanga chani chabwino lo business imene kuti iyende bwinobwino chuma chimene kuti uchiyendese bwinobwino anape ziko zono tunoro akali ndi chuma koma kuti no aziyendese bwinobwino monota munthu idi to ndoberewerabe mutu please atumizeni ana ku skulu ndiye faza yake kumapezeka zonena kuti muone maajeni ochuluka munadzadza anthu akumpoto ndame anaponderera pena paliponse kumbali ya system chani mugwira ntchito ma office fwa chani iwo ajatu amalimbikira skulu
osati kuti mpikisano iyayi. Mmene amalimbikira skulu anthu akumpoto, ana akumpoto amalimbikitsidwa alimbikire skulu, kumwera kosota alimbikisana anawo azipita ku skulu. Mukuona ngati nonde kuti angafananeno ana akumpoto aja ndiwo. Ana akumpoto aja kulimbikira skulu akukhoza. Ana akumwera sakupita nkomwe ku skulu, sakafika nkomwe even form 4. Nde mukuyembekeza kuti mukafanane, mukuyembekeza zoona kuti mukapezeke m'maofesi. Zosatheka zimenezo. Ana awo alimbikitseni adzipita ku skulu. Nakati kamakamba izi nde musona ngati inuyo nde kuti anthu akummawa kumangochi machinga chani, musona ngati takusemphani. Inunso nchimodzimodzi. Ana owezi kupita kukawedza nsomba kuchoka pamenepo John ja zaganize skulu atumizeni anawo ku skulu. Inawo ndi mumakakamiza sikuakwatirisa. Tatumizana anawo ku skulu akaphunzire. Kwakankhira anawo sati akana tukupita nde zake zimenezo. Mukankhireni ndi udindo wanu ngati makolo. Kuthetsa umbuli tunkoteroko akuti